Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi. Nú stendur yfir listasýningin Sköpun bernskunar í Ketilhúsi listasafnsins á Akureyri. Það sem gerir sýninguna ansi sérstaka að listaverkin sem öll tengjast fjörunni koma að stórum hluta frá nemendum í leik- og grunnskólum Akureyrar en auk þess eru fjórir starfandi listamenn þáttakendur í sýningunni sem og leikfangasýningin í Friðbjarnarhúsi. Markmiðið að örfa skapandi hugsun skólabarna á aldrinum 2 til 16 ára og algjört lykilatriði að tengja saman og búa til eins konar samtal milli barna og starfandi listamanna. Það það sem við köllum svona listamannamáli, samtal á milli þeirra hér í sýningasalnum. Það ekki þannig ennþá en það kannski verður þegar safnið verður, það verður búið að endurbyggja safnið og meira rými sem við fáum að skólarnir geta komið og unnið part í safninu, í fræðslurýminu og þá með starfandi listamannum. Það svona draumurinn en eins og núna þá þetta bara að hafi ástæði til að koma í safnið og það getur oft verið með því að það gaman að sjá það sem þau hafa gert og taka fjölskylduna með og kynnast list og svona þetta setur af stað svona skapandi og listrænt ferli í heilanum þegar þau eru að skoða hérna eins og sjávar myndir Marínu eða bátannans Magnúsar hjá henni Heklu leirfígurnar sem eru að horfa á gásir strandina og síðan leikföngin hérna gömlu sem eru komin í alveg nýtt samhengi hjá SAM. Giljaskóli á Akureyri einn þeirra grunnskóla sem tekur þátt í verkefninu. Já, okkur var í rauninni búið að taka þátt. Við unnum þetta þannig að allt miðstíð fekk að taka þátt, það hentaði best minni kennslu. En af því ég kenni þeim bara hálfan veturinn þá þurfti ég að byrja strax í haust. Með fyrstu hópana því ég náttúrulega hætti síðan að kenna þeim áramótin. Þannig að allir hóparnir fengu að koma að ferlinu. Sumir, já, flestir oftar en einu sinni. Kannski kemur aftur inn eftir einhverja vikur og þá verkefnin búið að breytast. Það aðrir búin að taka þátt í því sem þetta líka heilmikil reynsla fyrir þau. Aðlaga sig að verkefninu? Já, í rauninni. Þau þurfa að aðlaga sig að því að vinna semst saman. Að þeirra hugmynd, hún hefur breyst, einhver aðri hafa aðra sín og þarna þurfaði sko öll að vinna saman og í rauninni sætta sig við það að þau fá ekki að láta bara sína sín koma fram heldur hópurinn sem heilt. Já, við sjáum verkefni fyrir aftan þig. Náttúrulega hafa allir komið aðeins og að einhverju leita en hvernig gekk að gefa öllum hlutverk í verkinu? Já, það gekk ágætlega. Það eru auðvitað misáhugasamir nemendur. En að því við vorum með sem sagt rammana hérna sem er á bakvið sem þurfti að smíða, þá voru ákveðnir nemendur sem að höfðu svolítið gaman að því að fá að taka þátt í að smíða rammana. Sumir vildu fá að mála og grunna, aðrir vildu fá að gera smáatriði. Svo voru sumir sem vildu bara fá að vinna mest í hugmyndavinnu. Þannig að þau fengu svolítið ólík hlutverk og ég reyndi eins og ég gat eftir hvað verkefnum var statt að fá þau leifa þeim svolítið að velja hvað þau var að vinna við, en það var auðvitað bara svolítið takmarka við að hvar verki var statt á þeim tíma sem að þeirra hópur kom að. Og hvernig var þín upplifun að þessu? Fannst þér þú hafa mikinn áhuga og leitast við að vera daldið skapandi í hugsun? Já, þau voru mjög spennt. Það var mjög fyndið, þau voru alltaf rosa föst í því að þetta væri einhvers konar keppni og þau ætlaði að vera með besta verkið og ég var alltaf að útskýra fyrir með þetta væri sýning og listasýningar væru ekki keppni. En þau duttu svolítið inn í þennan keppnisanda og voru þar leiðandi mjög áhugasöm því þau vildu náttúrulega hafa besta verkið í keppninni. Það er svolítið áhugavert, ég lýsi svolítið svona tíðarandarum hjá okkur, það virðist allt þurfa að vera að keppni. Já, og það er líka náttúrulega mikil íþróttaiðkun í bænum og þau eru mjög mikið að keppa þannig að þetta var mjög skemmtilegt að þau bara yfirfæri það yfir á listina. Þetta verður bara listakeppni. Af hverju er mikilvægt að efla og vekja athygli á listsköpun meðal ungs fólks? Ég held að sé rosalega mikilvægt vegna þess að náttúrulega börn þau upplifa hluti oft öðruvísi heldur en þegar við erum eldri, þeir eru opnari, sjá allavega tengingar á milli og list, bæði form og liti náttúrulega eru stanslaust á vegi okkar í daglegu lífi. Maður velur samsetningu lita, bæði þegar maður kaupir hérna húsgögn, bíla, fatnað, svo þarf maður að mála húsið og allt, þetta er alltaf, ertu að hugsa liti og form og efni. Og síðan líka bara mjög gott að vera skapandi vegna þess að þá ertu skapandi
í þínum fjármálum, í þínum hvernig þú vinnur þín matvæli og í allri endurvinnslu þannig að og síðan ánægjan af að skapa og setja saman. Við Íslendingar náttúrulega svo tengd tungumálinu, það leynast svo mörg skúffuskáld á Íslandi. Við erum kannski mest skapandi í ljóðagerð og frásögnum en myndlistin að koma mjög sterkt inn og það sem ég finn líka sem safnakennari að svo ólíkt það að sýna fólki, bæði börnum og fullorðnum list að þeim svo vanir digitalmyndum núna og símu, svo vanir að horfa á myndir og smá saman kannski jafnvel ómeðvitt að fara huga myndbyggingu og öllu mögulegu. Norðlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi.